Happy
wetu wa mzima. Yes. Bwana sifiwe. Yes. Biblia inasema wale kugerayo. Bwana sifiwe sana. Yesu bazagupiga kutebe yi. Bwana sifiwe sana. Amen. Basi watu kuna Maria yose pale sebuleni. Bwana sifiwe sana. Amen. Harumuri tari taramo bidozo sebirani. Hazaba kuna. Tobera na Yesu. Tusimisi. Atungira ngo mura. Bwana sifiwe sana. Amen. Harumunsi wetu sana. Bwana sifiwe sana. Umugira ngusi iyo asaruwe ni gitara. Bwana sifiwe sana. Nasanga akisema upanga no kwitaba ushatse kureba irimo yetokeza. Bwana sifiwe sana. Yagiye mu ijuru yo mpamvu tugomba kunezererwa Imana. Bwana sifiwe sana. Kubaho yagiye ni uheze. Umungu wo kugira ngo agaruke ntabwo yozemera. Bwana sifiwe sana. Ari mu mugwa mwiza aho abantu batabara tabufusha takwiganyira tamuba. Bwana sifiwe sana. Rero kubiro mpamvu kubera ko ari umukozi w'Imana kandi yakundaga guhimbaza Imana. Bwana sifiwe sana. Uminsi mike yaje yaramumenye yakazahimbaza Imana. Rero pastor naze kutwemerera ni iminota 2 gusa. Tube nk'abawutumiya kubera kuko igihe cy'Imana ni kiwe yamugeneye kuri nosi cyageze. Bwana sifiwe sana. Kandi nimutyoyeze irasarura. Reka dusubire iminota 2 turayita. Ariko mumenye kuko nyuma y'umugisha igitaramo neza. Mureke tujane neza abavamo twari barangiza. Baheze urubuga rwose. Tibatiwe umwanya mutoya kare. Uzuke. Sawa papa.